très simple, enfin, c'est une conversation entre trois personnes. ኣብ ሰለስተ ሰባት ዘካየደ ኮንቨርሴሽን እዩ። ብትግርኛን ብፍራንስን እናገበርኩ ክርእየኩም እየ ማለት እዩ። ንኣብነት፣ Salut ዮርዳ፣ ሰላም ዮርዳ፣ tu es déjà là? Tu es déjà là? Déjà là እንታይ ማለት እዩ? ድሮ ማለት እዩ። ድሮ መጺኺ ዲኺ? መጺኺ ዲኺ ጸኒሕኪ ዓይነት ምሸር፣ tu es déjà là ዮርዳ? ድሮ መጺኺ ዲኺ ደኣ ጸኒሕኪ ገለ ማለት እዩ። ሽዑ ዮርዳ መሊሳትሉ፣ Oui, እወ፣ je suis arrivée, je suis arrivée፣ ኣነ መጽየ። ንምንታይ መወዳእታ ኡ ሓዊሰ ኣለኹ? ምኽንያቱ ጓል ስለ ዝኾነት፣ ዮርዳ ጓል ስለ ዝኾነት፣ ኣብ መወዳእታ ኡ ሓዊሰ ኣለኹ ማለት እዩ። ስለዚ እንድሕር ጓል ኮይና፣ ኣብዚ ኸኣ ብ S ኮንጁጌ ኮይኑ ስለ ዘሎ፣ ኣብ መወዳእታ ኡ ሓዊሰ ኣለኹ። Je suis arrivée፣ መጽየ። Excuse፣ il y a 10 minutes. Je suis arrivée il y a 10 minutes. 10 ደቂቕ ኮይኑ ካብ ዝመጽእ። Je suis arrivée il y a 10 minutes. ካብ ዝመጽእሲ 10 ደቂቕ ኮይኑ ትብለላ ማለት እዩ። Je bois un café, je bois un café፣ ሻሂ ይሰቲ ኣለኹ። እዚ እንታይ ኢኻ ትብሎ? ቡን፣ ሶሪ፣ ቡን ይሰቲ ኣለኹ። Je bois un café። እዚ boire ማለት እዩ። Boire ማለት ምስታይ ማለት እዩ። Je bois un café። ቡን ይሰቲ፣ ቡን ከማን ይሰቲ ኣለኹ ማለት እዩ። ተረዲእኩምኒ? Il y a 10 minutes, je suis arrivée il y a 10 minutes፣ 10 ደቂቕ ገይረ ካብ ዝመጽእሲ ቡን ከማን ይሰቲ ኣለኹ ኢላታ። Tu as l'air fatigué, tu as l'air fatigué. Tu as l'air fatigué ማለት ዝደኸምኪ ትመስሊ ኢልዋ ሰነት ሽዑ። Tu as l'air fatigué፣ ዝደኸምኪ ኢኺ ትመስሊ። L'air ማለት እቲ ምስሊ ናይ ዮርዳ ኮይኑ ስለ ዘሎ። Tu as l'air fatigué፣ ዝደኸምኪ ኢኺ ትመስሊ። እቲ ትመስሊ ዝብሎ ዘለኹ ሕጂ እዚ l'air ስለ ዘሎ ማለት እዩ። እቲ fatigué ንምንታይ መወዳእታ እ እትየሉ ኣለኹ? ጓል ስለ ዝኾነት ማለት እዩ። ንዮርዳ ይዛረባ ስለ ዘሎ። ኩሉ ግዜ ጓል እንድሕር ኮይና መወዳእታ ኡ ኣሎ። እዚ እንድሕር ብ avoir ገርናዮ ማለት እዩ። ስለዚ tu as l'air fatigué እንድሕር ኢልዋ፣ ዝደኸምኪ ትመስሊ ይብላ ኣሎ ማለት እዩ። ዮርዳ መሊሳትሉ ሽዑ፣ Oui, je me suis couchée très tard hier. Je me suis couchée très tard hier. ትማልሲ ደንጉየ ስለ ዝደቀስኩ እየ ኢላ መሊሳትሉ ማለት እዩ። Oui, je me suis couchée très tard hier. ትማሊ ደንጉየ ስለ ዝደቀስኩ። እወ፣ je me suis couchée ማለት ደቂሰ ማለት እዩ። ተረዲእኩምኒ? Je me suis couchée ደቂሰ ማለት እዩ። Je me suis couchée très tard። Très tard ማለት ከኣ ደንጒኻ፣ ማራ ምድንጓይ። Très ማለት፣ très ሕጂ ማራ እንድዩ። Tard ከኣ ምድንጓይ ማለት እዩ። Hier ከኣ ትማሊ ማለት እዩ። Je me suis couchée très tard hier፣ ትማሊ ደንጉየ ስለ ዝደቀስኩ ኢላቶ ማለት እዩ። ስለዚ ሰሚራ ሽዑ ሳልሰይቲ ኮይና መጺኣ እንታይ ኢላቶ? Salut tout le monde, salut tout le monde፣ ሰላም ኩላትኩም ማለት እዩ። Salut tout le monde፣ ሰላም ኩላትኩም። De quoi vous parlez? De quoi vous parlez? ብዛዕባ እንታይ ትዛረቡ ኣለኹም? Vous parlez ማለት ንስኹም ትዛረቡ ማለት እዩ። እዚ salut tout le monde ከኣ ሰላም ኩላትኩም። Tout le monde ጥራይ እንድሕር ኮይና ኩላትኩም ማለት እዩ። Tout le monde ኩላትኩም። De quoi vous parlez? ብዛዕባ እንታይ ትዛረቡ ኣለኹም? De quoi vous parlez? ብዛዕባ እንታይ ትዛረቡ ኣለኹም? ሽዑ ሰነድ ኢሉ፣ ዮርዳ est fatiguée፣ ዮርዳኖስሲ ደኺማ ኣላ፣ ዮርዳስ ደኺማ። ዮርዳ est fatiguée ደኺማ ኢሉ ምኽንያቱ ይነግራ ኣሎ ሕጂ። Parce que ማለት፣ parce que elle s'est couchée très tard፣ ምኽንያቱ ደንጉያ ስለ ዝደቀሰት። Parce que elle s'est couchée très tard, ou pas très tard, parce qu'elle s'est couchée tard, y a pas tard, très፣ ኣብዚ très ጸሓፍኩሉ ኣለኹ። Parce que elle s'est couchée tard፣ ደንጉያ ስለ ዝደቀሰት ደኺማ ኣላ ይብላ ኣለኹ ማለት እዩ። ይብላ ኣሎ ሰነድ። ዮርዳ est fatiguée፣ ዮርዳኖስ ደኺማ። Parce que፣ ምኽንያቱ፣ parce que elle s'est couchée tard፣ ምኽንያቱ elle s'est couchée tard፣ ደንጉያ ስለ ዝደቀሰት ኢሉ ማለት ኣሎ ማለት እዩ። ድሕሪ ኣነ ደንጉየ ደቂሰ ክብል ተኾይነ፣ je me suis couché tard, je me suis couché tard ይብል ማለት እዩ። ሰሚራ ሽዑ መሊሳትሎም፣ Ah bon? Really? ገለ ምሻ ኣሎ፣ ናይ ብሓቂ ዝዓይነት እዩ። Ah bon? ገለ ኢላቶ። Pourquoi? ስለምንታይ ማለት፣ pourquoi ደንጉያ ደቂሳ ማለት እንድዩ። Pourquoi? ስለምንታይ? ዮርዳ ሽዑ፣ Parce que je regardais un film ኢላ ትምልሰሎ ማለት እቲ ንምንታይ ደንጉያ ከም ዝደቀሰት። Parce que ኢላቶ፣ ምኽንያቱ፣ parce que ምኽንያቱ ማለት እዩ። Je regardais፣ ርእየ፣ un film፣ J'ai regardé un film፣ ፊልም ርእየ ኢላቶም ክሳብ እዚ። Parce que j'ai regardé un film፣ ምኽንያቱ ፊልም ርእየ፣ ብድሕሪኡ ኢላቶም et፣ and ማለት እዩ እዚ፣ et après j'ai parlé avec mon frère፣ ብድሕሪኡ ኸዓ ምስ ሓወይ ተዛሪበ ኣብዚ ማለት እዩ። Après j'ai parlé avec mon frère፣ ብድሕሪኡ ኸዓ avec mon frère au téléphone፣ ብድሕሪኡ ኸዓ ብቴሌፎን ምስ ሓወይ ተዛሪበ ኢላ መሊሳ ዮርዳ ማለት እዩ። ስለዚ parce que j'ai regardé un film፣ ምኽንያቱ ፊልም ርእየ፣ et après j'ai parlé avec mon frère፣ ብድሕሪኡ ኸዓ ምስ ሓወይ ከዓ ተዛሪበ au téléphone፣ ብቴሌፎን ከዓ ምስ ሓወይ ከዓ ተዛሪበ ኢላ መሊሳትሎም። ሰነድ ኢልዋ ሽዑ tu te lèves à quelle heure normalement? Tu te lèves à quelle heure normalement? Voilà. Tu te lèves à quelle heure normalement? ኣብቲ ኖርማል ሰዓት ግን መዓስ፣ ሰዓት ክንደይ ኢኺ ትስኢ? መዓስ መዓስ ኢኺ ትስኢ? Tu te lèves à quelle heure normalement? ሰዓት ክንደይ ኢኺ ትስኢ ኣብቲ ኖርማል ሰዓት ኢሉ ሓቲትዋ ሰነድ። ስለዚ tu te lèves እንድሕር ኢልና lever ማለት ምትሳእ ማለት እዩ። ስለዚ ናይ je répète encore. Tu te lèves à quelle heure? ሰዓት ክንደይ ትትስእ? À quelle heure? Heure ማለት ምትሳእ ማለት እዩ። Normalement. Tu te lèves à quelle heure normalement? ኣብ ኩሉ ግዜ ሲ ሰዓት ክንደይ ኢኺ ትስኢ ይብላ ኣሎ ንዮርዳ ማለት እዩ። Normalement ኣብቲ ኖርማል ግዜስ ሰዓት ክንደይ ኢኺ ትስኢ? Tu te lèves à quelle heure normalement? ዮርዳ ኢላታ ሽዑ en semaine፣ en semaine ማለት ካብ ሰኑይ ክሳብ ዓርቢ ዘሎ እዩ ማለት እዩ። En semaine ካብ ሰኑይ ክሳብ ዓርቢ። Je me lève à 6h30፣ ኣብ ሰሙን ሰዓት 6:30 እትስእ፣ ካብ ሰኑይ ክሳብ ዓርቢ ማለት እዩ። En semaine ዝብለኩም ዘለኹ። Je me lève à 6h30. Je prends une douche፣ ሻወር ይወስድ። Je prends une douche፣ ሻወር ይወስድ። Je m'habille፣ ይኽደን ወይ ድማ ክዳን ይለብስ ማለት እዩ። ይኽደን። Je m'habille et je prends une petite déjeuner. Un petit déjeuner, c'est masculin. Je prends un petit déjeuner. ቁርሰይ ከዓ ይወስድ ማለት እዩ። Je prends un petit déjeuner, voilà, jusqu'à là. Je prends un petit déjeuner. ቁርሰይ ከዓ ይወስድ። Un petit déjeuner ቁርሲ ማለት እዩ። Un petit déjeuner ቁርሲ። Rapide ኢላቶ መወዳእታ። Rapide ማለት ቅልጥፍ ኢልካ። Je prends un petit déjeuner rapide፣ rapide ስሉጥ ማለት እዩ። ቅልጡፍ፣ ስፒድ ማለት እዩ። Voilà. ሰሚራ ሽዑ፣ ሳምሪ pardon. Je crois que je suis un peu crevé. Alors, tu manges quoi le matin? Tu manges quoi le matin? ንግሆሲ እንታይ ኢኺ ትበልዒ? Tu manges quoi le matin? ንግሆ እንታይ ኢኺ ትበልዒ ወይ እንታይ ኢኻ ትበልዕ ማለት እዩ እቲ ሕቶ። ሕጂ ግን ዮርዳ ስለ ትሓታ ዘላ እንታይ ኢኺ ትበልዒ ይብለኩም ኣለኹ እምበር tu manges quoi le matin እንድሕር ኢለ ንወዲ ወላ ክኸውን ይኽእል እዩ። እቲ tu ንብሎ ንወዲ ክኸውን ይኽእል፣ ንስኻ ወይ ድማ ንስኺ ማለት እዩ። Mange ከዓ ምብላዕ እዩ። Tu manges quoi le matin እንተኢለ ንግሆስ እንታይ ኢኺ ትበልዒ ወይ ድማ እንታይ ኢኻ ትበልዕ ይኾን ኣሎ ማለት እዩ። ሽዑ ዮርዳ ኢላታ un café et du pain avec du porc። ከምዚ እዚ እቲ ጠስሚ ማለት እዩ። ካፌ ቡን ይሰትየ፣ du pain ማለት ከዓ du pain ባኒ ማለት እዩ። Avec ምስ du porc፣ porc ከዓ እዚ ናይ ጠስሚ ማለት እዩ። Et vous? Et vous ኢላታ። ንስኺ ኸ ወይ ድማ ንስኽን ከ ከም ዓባይ ሰበይቲ እንድሕር ከ ወይ ድማ ከም ተኽብራ ንብዙሓት ሰባት እንድሕር ኮይነ vous ትብሎ ኢኻ። Et vous ንስኺ ኸ? Moi ኢላታ ሽዑ ሰነድ ኢልዋ ሽዑ፣ ሰነድ sorry፣ ወዲ ሰነድ። Moi ኢሉ ሰነድ። Je me lève à 7 heures፣ ሰዓት 7 ይትስእ። Je me lève à 7 heures፣ ሰዓት 7 ዝትስእ። Alors, je vais au travail après le petit déjeuner. ድሕሪ ቁርሲ ናብ ስራሕ ይኸይድ። Je vais au travail après፣ après ድሕሪ ማለት እዩ፣ ድሓር le travail. Je vais au travail après le petit déjeuner. ድሕሪ ቁርሲ ናብ ስራሕ ይኸይድ ኢልዋ። Tu travailles où déjà? Tu travailles où? ኣበይ ኢኻ ትሰርሕ ክሳብ እዚኣ ማለት እዩ። ኣበይ ክሳብ እዚኣ ኣበይ ኢኻ ትሰርሕ ትኾን ኣላ። እንድሕር déjà ሓዊስናላ ግን tu travailles où déjà? ኣበይ ኢኻ እሞ ትሰርሕ? ኣበይ ኢኻ እሞ፣ እታ እሞ ሕጂ déjà ትኾን ኣላ። ኣበይ ኢኻ እሞ ትሰርሕ ትብል ኣላ ማለት እዩ። ከምዚ ወይ ነጊርዋ ጸኒሑ ኣሎ ወይ ድማ ሓደ ሰብ ትፈልጥ እንድሕር tu travailles où déjà? ኣበይ ኢኻ እሞ ትሰርሕ? Je travaille dans un supermarché፣ ኣብ ሱፐርማርሼ፣ ኣብ እንዳ ዕዳጋ ማለት ኣብ ስቶሪ፣ ካርፉር ክኸውን ይኽእል፣ ዝተፈላለየ ሊድል ድዩ ገለ መሳሊ ከምኡ ክኸውን ይኽእል እዩ፣ ሱፐርማርሼ ማለት እዩ። Je travaille dans un supermarché፣ ኣብ እንዳ ዕዳጋ እየ ዝሰርሕ። Je suis vendeur፣ je suis vendeur፣ ሸቃጣይ እየ ይብል ኣሎ ማለት እዩ። Vendeur ንወዲ ሸቃጣይ ክብል ተኾይኑ፣ እንድሕር ጓል ኮይና ግን vendeuse ትኾን ኣላ ማለት እዩ። Je suis vendeuse ትብል ኣላ። እሺ፣ vendeuse ሸቃጢት እየ ወይ ድማ ሸያጢት እየ ትብል ኣላ ማለት እዩ። Vendeur ከኣ ሸያጣይ እየ። Ce n'est pas trop difficile፣ ce n'est pas trop difficile። ከቢድ ግን ኣይኮነን፣ ከቢድ ኣይኮነን፣ ሕቶ ምልክት ስለ ዘላ መወዳእታ ማለት እዩ። እታ ሕቶ ምልክት እያ ትቕይሮ ነቲ ነገራት። ዮርዳ ኢላታ፣ ce n'est pas trop difficile፣ ከቢድ ኣይኮነን። Ce n'est pas trop difficile፣ ከቢድ ኣይኮነን ኢላ ሓቲታታ። ሰንድ መሊስላ ሽዑ፣ si፣ ja ማለት እዩ። Ja፣ si፣ ከምዚ ja ገለ ምስ ትብል ሕጂ ጽቡቕ ኣለኺ እዚ ዓይነት። Si፣ un peu፣ እወ ቁሩብ፣ un peu ቁሩብ ማለት እዩ። Je reste፣ je reste debout toute la journée፣ je reste debout ማለት ጠጠው ምባል ማለት እዩ። Toute la journée ሙሉእ መዓልቲ ጠጠው እየ ዝብል። Je reste debout toute la journée፣ debout እየ ዝገብር ኩሉ ግዜ፣ ጠጠው እየ ዝብል ሙሉእ መዓልቲ ይብል ኣሎ። Mais ግን j'aime parler avec les clients፣ j'aime parler avec des clients፣ ምስ client፣ ምስ ዓማዊለ ግን ምዝራብ ይፈቱ ይብል ኣሎ ማለት እዩ። Mais ግን j'aime parler avec des clients፣ ምስ ዓማዊለ ግን ምዝራብ ይፈቱ እየ። ሽዑ ሳምሪ፣ moi je cherche፣ ኣነ ደሊ፣ moi je cherche encore du travail፣ moi je cherche encore du travail፣ ኣነ እንደገና ስራሕ ይደሊ ኣለኹ ማለት እዩ። እንደገና again ኣይረኸብኩን ኣለኹ፣ ኣይሰለጠንን ኣሎ ማለት እዩ። Moi je cherche encore du travail፣ ኣነ ስራሕ ይደሊ ኣለኹ፣ እንደገና ስራሕ ይደሊ ኣለኹ ማለት እዩ። Alors le matin j'envoie des CV፣ ንግሆ ናተይ CV፣ CV ዝበሃል ስራሕ ትደልየሉ ናትካ ፍልጠት ነቶም ትካል ትነግረሉ እዩ CV ዝበሃል። Alors ስለዚ le matin ንግሆ j'envoie le CV፣ እቲ ናተይ CV ይልእኾ ናብ ትካላት ማለት እዩ። Et l'après-midi ድሕሪ ቀትሪ፣ እዚ l'après-midi ዝብል ዘሎ ድሕሪ ቀትሪ፣ j'étudie le français፣ ድሕሪ ቀትሪ ከዓ ፍራንስ ይምሃር ትብል ኣላ ማለት እዩ። C'est une bonne idée፣ c'est une bonne idée፣ c'est une bonne idée ማለት ጽብቕ ሓሳብ እዩ ማለት እዩ። C'est une bonne idée፣ ጽብቕቲ ሓሳብ ማለት ኣብዚ une ስለ ዘላ féminin ስለ ዝኾነት፣ c'est une bonne idée፣ ጽብቕቲ ሓሳብ እያ ኢላ መሊሳትላ። Tu pratiques aussi à la maison፣ tu pratiques aussi à la maison። Pratique ማለት፣ tu pratiques ማለት ንሓደ ቋንቋ ኣብ መስርሕ፣ ንኣብነት ኣንቢብካ መጽሓፍ ገለታት ኣብ መስርሕ ክተብሎ እንከለኻ፣ ኣብ ምስ ሰብ ክዘራረብ እንከለኻ pratique ትገብሮ ኣለኻ ማለት እዩ። Tu pratiques aussi à la maison፣ ኣብ ገዛ እውን pratique ትገብሪ ኢኺ፣ ትላመዲ ኢኺ ማለት ድዩ ገለ ትብላ ኣላ ማለት እዩ። ሰሚራ ሽዑ፣ ሳምሪ፣ oui፣ እወ፣ je regarde des vidéos፣ ቪድዮ ርእየ፣ je regarde፣ regarde ምርኣይ ማለት እዩ። Des vidéos፣ ቪድዮ ይርእየ፣ en français፣ ብፍራንስ ማለት እዩ። Et j'écoute la radio፣ j'écoute la radio፣ ሬድዮ ከዓ ይሰምዕ ማለት እዩ። Le soir፣ ሰነድ ሽዑ እንታይ ልመልስላ? Le soir፣ voilà፣ le soir vous faites quoi en général? ምሸት ሲ፣ en général፣ ብጀነራል ብሓፈሻዊ ሲ ምሸት ሲ እንታይ ኢኽን ትገብራ ኢሉ ይሓተን ኣሎ ንክልቲአን። ምሸት ሲ እንታይ ኢኽን ትገብራ ኢሉ ምስ ሓተን፣ en général ማለት እዩ። Vous faites quoi en général? Le soir vous faites quoi en général? ሓፈሻዊ ምሸት ሲ እንታይ ኢኽን ትገብራ? Le soir ዝኸውን ዘሎ ምሸት ማለት እዩ። Vous faites quoi ከዓ እንታይ ትገብራ ማለት እዩ። En général ከዓ ሓፈሻዊ ኣብ ጀነራል ማለት እዩ። ዮርዳ መሊሳትሉ ሽዑ፣ après le travail፣ ድሕሪ ስራሕ፣ après le travail፣ እዚ ድሕሪ ስራሕ ይኾን ኣሎ። Je vais parfois au sport፣ ሕልፍ ኢለ ናብ ስፖርት ይኸይድ እየ። Je vais parfois au sport፣ ሕልፍ ኢለ ናብ ስፖርት ይኸይድ እየ ትብል ኣላ ማለት እዩ። Sinon ተዘይኮይኑ ማለት፣ sinon ተዘይኮይኑ je reste à la maison፣ ተዘይኮይኑ ኣብ ገዛ እየ ኮፍ ዝብል። Et ኢላ ሽዑ፣ et je me repose, je me repose። እዚ ክሳብ እዚኣ ዘላ je me repose ማለት ይዕርፍ ማለት እዩ። Je me repose ዕረፍቲ። Je me suis reposé ተልካ ይዕርፍ ትብል ኣለኻ። Je me repose ተልካ ከዓ ዕረፍቲ ማለት እዩ። ሳምሪ ከዓ መሊሳትሉ ሽዑ ኣነ ኢላ moi፣ ምክንያቱ ንክልቲአን ሓቲትወን ስለ ዝነበረ፣ vous ኢላ ሓቲትወን ስለ ዝነበረ ማለት እዩ። Je cuisine souvent፣ ቀጻልስ ይኽሽን እየ ትብለላ ማለት እዩ። Je cuisine souvent፣ ቀጻሊ ይኽሽን እየ። J'aime préparer des plats traditionnels፣ ትራዲሽነል ዝኾነ ፕላ ምቕራብ ደስ ይብለኒ እዩ። Des plats traditionnels ማለት ንኣብነት ኣብ ፍራንስ እንዳነበርካ ሕጂ ናይ ኤርትራ ወይ ድማ ናይ ኢትዮጵያ ናይ ዝኾነ ነገር ፕላ ክትገብር እንከለኻ፣ እቲ ትራዲሽነል ዝኾነ ክትገብር እንከለኻ፣ ፕላ እቲ መኣዲ፣ ወይ ድማ መግቢ ትራዲሽነል ምግባር ምኽሻን ይፈቱ እየ ትብል ኣላ ማለት እዩ። J'aime préparer፣ préparer ሬዲ ትገብሮ ነገር፣ ንሓደ ትሰርሖ ነገር፣ préparer des plats traditionnels፣ ትራዲሽነል ዝኾነ ምሳሕ ወይ ድማ ፕላ መግቢ ሲ ምስራሕ፣ préparer ምግባር ይፈቱ እየ፣ ምስራሕ ይፈቱ እየ፣ ሬዲ ምግባር ይፈቱ ንዑ ኢላ መሊሳትሉ ማለት እዩ። ስለዚ ሰነድ ሽዑ ኢሉ ሓቲትወን፣ moi aussi ኢሉ ሽዑ፣ moi aussi ኣነ እውን፣ le week-end፣ le week-end ማለት ቀዳመ ሰንበት ማለት እዩ። Le week-end j'invite mes amis፣ ንዕሩኽተይ ይዕድሞም፣ à la maison፣ j'invite mes amis à la maison፣ ንዕሩኽተይ ኣብ ገዛ ይዕድሞም ኢሉ ኣሎ ማለት እዩ። Moi aussi j'invite les amis à la maison፣ ኣነ እውን ንዕሩኽተይ ኣብ ገዛ ይዕድሞም ኢሉ ዮርዳ ሽዑ መሊሳትሉ። C'est important d'avoir du temps pour des amis et la famille. C'est important፣ ኣገዳሲ እዩ፣ d'avoir du temps፣ c'est important d'avoir du temps፣ ኣገዳሲ እዩ ግዜ ምርካብ ኢላ ሽዑ፣ pour les amis ንዕሩኽትኻን፣ et la famille ንፋሚልኻን ማለት እዩ። C'est important d'avoir du temps pour les amis et la famille. ንዕሩኽትኻን ንፋሚልኻን ሲ ግዜ ምርካብስ ብጣዕሚ ኣገዳሲ። C'est important ኣገዳሲ ማለት እዩ። D'avoir du temps፣ እዚኣ du temps ዘላ በይና ክሳብ እዚኣ ዘላ ማለት እዩ። እዚኣ ግዜ ማለት እዩ። Pour ን ማለት እዩ። Pour les amis ንዕሩኽትኻን፣ et pour la famille ንፋሚልኻን ይብላ ኣለኹ ማለት እዩ። ሽዑ ሰሚራ ኣላቶ፣ ሳምሪ፣ oui, la vie quotidienne est parfois fatigante. እዚ መዓልታዊ ህይወት ሓደ ሓደ ግዜስ ኣድካሚት እያ። መዓልታዊት ሓደ ሓደ፣ la vie ምክንያቱ féminin ከም ጓል ስለ ዝኾነት ህይወት፣ la vie quotidienne፣ quotidienne ዝበሃል ከምዚ መዓልታዊ ዝገብሮ ነገር ማለት፣ la vie quotidienne est parfois fatigante፣ ከምዚ መዓልታዊ፣ ኣብ መዓልታዊ ህይወትካ ትገብሮ ሓደ ሓደ ግዜስ ኣድካሚ እዩ። Mais ሽዑ፣ mais ግን፣ il faut aussi profiter des petits moments, bien évidemment. Il faut aussi profiter des petits moments. ከምዚ ንእሽተ ንእሽተ ነገራት ግን enjoy ክትገብር ኣለካ። Profiter ማለት ከምዚ enjoy ክትዘናጋዕ ክትክእል ኣለካ ማለት እዩ። Il faut aussi profiter des petits moments. ኣብዚ ንእሽተ ንእሽተ ግዜ ግን ቀዳመ ሰንበት ድዩ ገለ መሳሊ ንኣብነት ክትዘናጋዕ ኣለካ ኢላ ሳምሪ መሊሳትሎም። ሰነድ ሽዑ እንታይ ኢሉ መሊስለን? Exactement፣ ናይ ብሓቂ፣ exactly ማለት እዩ። Bon, je dois retourner au travail, je dois retourner au travail፣ ናብ ስራሕ ክምለስ ኣለኒ። ኣብ ዕረፍቲ ጸኒሕካ ዲኻ? ኣብ ዝተፈላለየ ነገር እንድሕር ክትዕል ጸኒሕካ፣ ናብ ከምዚ ከይድ ኣለኒ፣ bon, je dois retourner au travail፣ ናብ ስራሕ ክምለስ ኣለኒ ወይ ድማ ናብ ስራሕ ክኣቱ ኣለኒ ይብለና ኣሎ ማለት እዩ። ዮርዳ ሽዑ፣ d'accord, bon courage፣ ጽቡቕ ዕድል፣ courage ማለት ጽቡቕ ምትብባዕ ይኹንልካ። Courage ማለት ሕጂ ተተባብዕ ኣለኻ ንሰብ ማለት እዩ። Courage ተልካዮ ንሓደ ነገር ከቢድ ኮይኑ ዝኾነ ነገር ይሰርሕ ተሃልዩ courage ትብሎ። À plus tard፣ ደሓን ራኽበና። À ce soir peut-être ኢሉ ሰነድ ሽዑ። ምሸት፣ ምናልባት ምሸት፣ ምሸት የራኽበና ኢሉ ሰነድ መሊስለን ማለት እዩ። Eh bien, merci, et je vous souhaite une excellente journée, les amis, et bon dimanche pour ceux qui voient le dimanche. Et bah, bonne journée à vous tous. Bye bye. Merci. Et écrivez-moi, je sais pas, écrivez-moi merci et un stylo à la fin. Merci et un stylo. Juste pour savoir, en fait, pour estimer. Pour les personnes qui ont vu jusqu'à la fin, nous sommes, ክሳብ መወዳእታ ዝረኣኹማ ሰባት ማለት እዩ። Merci ኢልኩም ፒሮ ስቲሎ ጸሓፍለ ማለት እዩ። Thank you. Bye bye.